Bazı hastaların ameliyat süreçleri diğerlerine göre daha zor geçiyor. Birincisi, sigara içen hastalarda yara iyileşmesi daha kötü oluyor ve akciğerlerinin ameliyat sonrası toparlaması bazen daha zor olabiliyor. İkinci hasta grubu aşırı kilolu hastalar. 130 kilonun üzerindeki hastalar. Yoğun bakım süreci, ameliyat süreçleri biraz daha zor olabiliyor. Çok iyi sonuç aldığımız hastalar da var. Benim rekorum 160 kilo. 160 kilo hastayı da ameliyat ettim. Bu ameliyatlardan sonra hastalar kilo vermeye başlıyorlar ve verdikleri kiloları korudukları takdirde çok güzel sonuçlar alıyoruz. Üçüncü hasta grubu üst solunum yolunun veya çenenin farklılıkları. Ağız açıklığının dar olması, çenenin küçük olması yine bu ameliyatı zorlaştıran faktörlerden biri. İskelet yapısı, çene yapısı normal de olsa dilin aşırı büyüklüğü. Eğer hastanın dili aşırı büyükse dil ödemi ameliyat sonrası çok daha fazla oluyor. Daha fazla bekliyoruz ve bu ameliyat başarısını etkileyen faktörlerden biri oluyor.